Ambo itu lo, Mak, nan ambo gaduahan, ah. Anak ambo sorang nyo tu, ah. Kok dapek pulo isuak maido laki urang nan jauah, ah. Payah awak manjongok. Olip namo. Ndak bisa anak ambo nikahi inyo tu, Mak? Buliah. Malahan di kampuang kito ko banyak nan dulang bako. Jadi, bilo kito langsuang niaik elok kito iko? Wah, cari je se tanggal eloknyo. Pulang ka bako, ondeh seronyo, bapitih ndak ado, bahidangkan juo. Kok talak dibuek, kok carai disabuik, putuihlah bana, putuih kulintang. Put, Putri, Putri. Astagfirullahaladzim. Iyo, tunggu santa. Put, Putri. Lah siap, Put? Alah. Apo, Iwan? Nah. Batas, Put. Astagfirullahaladzim, tingga. Itulah, kiro nak di badan atau kona tu kan. Eh, nak baitu ka awak jo pulang-pulang dulu. Dulu lai ka surau lu. Adi, Put. Astagfirullahaladzim. Maaf yo, Dik. Iyo, nak baa doh, Uda. Oh, adik, mau ke mana? Kok buru-buru kali? Ke enggak ke surau? Biarlah mau jemput tas ke rumah dulu. Tingga tadi. Oh, saya duluan ya ke suraunya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deh, balun tibo Uda leh. Nyo ngecek kini tibo mah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini seru Uda rasonyo. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Uda. Baru tibo, Da? Baru. Baa kok lamo bukak pintu, eh? Tadi nyuci piriang di balakang, Da. Masuak, Da. Samakin ari lai, samakin lancar jo kaji anak urang tu, Put. Iyo, Kak. Mungkin taun iko bisa katamuannyo tu, eh? Mungkin bisa nyo tu. Apo disuruah Ama cako balanjo, Put? Alai ado catatannyo kah? Alai tu. Tolong, tolong, tolong! Kenapa, Dek? Dompet ambo dimaliang urang, Da. Mana larinyo? Sana, Da. Woi, tunggu! Nak, Da. Yo, kok nampaknyo, Da. Ini dompet adek. Iyo, Uda. Eh, badarah. Nak kito ubek dulu nah, Da? Nggak apa-apa, Dek. Namanya laki-laki. Eh, makasih banyak yo, Da. Iya, Dek. Lain kali hati-hati ya. Iyo, Uda. Mau ke mana, Dek? Mau pai balanjo suruah Ama tadi. Mau ditemanin? Ndak usah lah, Uda. Lain kali je lah. Lain kali hati-hati ya. Ya Uda, makasih banyak ya Uda. Ya. Ya udah, saya mau pulang dulu ya. Ya, sekali lagi makasih banyak ya Da. Ya, assalamualaikum. Salam. Apo kito bali, Kak? Tahu aja. Put, goreng pula buah dia, Put. Memang, Kak? Ambil lah. Eh, lah punyo ibu tu, Put. Iyolah, kosong sado tu, nak. Apo dek banyak nak bali barang ibu? Supayo di rumah rusak, nak, santa guna tu bawa ibu ni. Ka mano Bu bawa, Bu? Ka rumah sanak balakang tu, nak. Lah, yo, nak, Bu, pai lu. Iyo, Bu. Iko je lah, bali, Kak. Kat hiburan rumah, Kak. Ah, iyo, Bu, ambiak lah. Eh, bao-bao pulo Uni ka siko, ah. Apo ado, Za? Ujan ari Uni ka siko, yo? Iyo, ronyo tadi ka siko. Iyo, basah-basah lo Uni, yo. Iyo. Di sapo Uni ka iko? Sorang ajo nyo. Eh, mbok Honda tu? Ai, Honda di muko tu, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mano, Lip? Dari pajak, Bu. Ha, ni lah duduak, Lip. Ika. Duo. Ha, iko bini uda ibu kan, duo urang. Kenal, kenal dulu ni, iko anak. Iko anak yang basogok di kodai tadi kan? Iyo, Bu. Kami makan lai, Bu. Bu. Iyo, anak bujang Uni mano nyo? Basogok jo ka lamo pamain nyo, Bu. Eh, ndak ado lo lah, godang lah agaknyo kini ni, ndak ado. Ah, sudah bangkek anak Meza tu. Lah bujang lo. Iyo lah, godang, bujang godang agaknyo. Bapo Za, lah tahu alih tu ka kito jodohan dulu tu? Alun ado kecek den lah. Alun Meza sabuik lah tu. Ika, Ka, tu dong, Ika, apo dikecek ibu tu dek ibu Jangkok? Indak lah, dah tahu, Put. Apo tu, eh? Urang ado jodoh kah? Iyo, nak. Anak Uni lah bakecek? Alun juo lai. Ndak bisa mangecek doh, inyo sibuk ajo kalua-kalua malam-malam tu, ndak ado bisa mangecek inyo. Samo dek Olip nyo, pagi nyo korojo, bako sore maaja ngaji lo lai kan. Kalau lain, yo nunggu anak kito jodoh-jodoh dah. Entahlah. Tapi lai ndak ado nampak-nampak ado pai-pai main bagai yo laki-laki doh. Yo Siska ajo taruih main nyo taruih. Nah, kalau indak, kalau rancak lah tu kan. Awak deh lai tambah dokek, apo, awak deh sanak awak deh. Iyo. Kok iyo ambo jodohnyo dek anak ibu tu, barati pulang ka bako kalian, eh. Dari pulang lo ni, Leza, ari ko ujan lobek bako takompang lo ni siko. Lah iyo, eh, tan anak bujang Uni sorang bako rumah, eh. Iyo. Baliak ni, Leza. Iyo ni, elok-elok ni. Iyo.